Salam, monsieur. شكون نحطوه؟ وسيم. Oui, monsieur. هاي انيماتور. ما منش بي سي monsieur بالتليفون. دكتور. اوكي. سلام شو. سلام ياسمين، انت مش على البي سي زاده؟ اي على التليفون. بايرم على البي سي. ها؟ احمد حاجه علي على البي سي. هاي تو استنى شو اسمه هاي. استنى امين بابا. عسلامة مسيو. عسلامة. كون معاي. احمد ولا سار؟ مريم مش شكون نوميها انيماتور برا؟ بلاش في نص طقها. اذا كان واحد يحب يدخل قولوا لي. اوكي؟ واضح. دكا. به. لا. نبداو. نصلحوا اكزيرسيسون monsieur. L'exercice 1, oui, table d'éjection. D'accord. مسوني السيري بيجيكسيون ايزومتريه هذيك. هاي هذيك اللي تتكلم تفهموها بربي. فما مرنيسي محمد معانا ولا مازال ما دخلش؟ لا مازال ما جاش وما عندوش ميكرو. قال لي ابعث لي قال لي ابعث لي تقول له راهو الاوراق في الاوراق ماهمش عندي توا. داكور دونك يتبع يحاول يتذكر من مخه واش كتب. داكور وكي رجعهم له يكتب ويصلح وكهو. لا تنقل. خاطر الاوراق ما لقيتهمش. مش ما لقيتهمش، خليتهم في الكرهبه. انا خليتهم في البرا توا. هو بعث لي الميساج فقط خارج. لا Bon. Alors, l'exercice numéro 1. Choisis la fonction définie sur 0 plus l'infini par f de x égale Mohamed. Alors, f de x égale à x plus 1 divisé par racine carrée de x au carré plus 2x. Ben. On désigne par C sa courbe représentative dans un repère orthonormé. Montrer que pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, f' de x est égal à moins 1 sur
racine de x au carré plus 2x au cube. Alors, f est dérivable sur 0 plus l'infini comme étant quotient de fonction dérivable. Et on a pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, f' de x égale racine de x au carré plus 2x moins x plus 1 fois 2x plus 2 sur 2 racines de x au carré plus 2x divisé par racine de x au carré plus 2x au carré. Et ça, c'est égal. Alors, je vais simplifier les deux racines et réduire en même dénominateur. Donc, racine de x au carré plus 2x moins x plus 1 au carré divisé par racine de x au carré plus 2x, le tout au carré. Et ça, c'est égal à combien? Alors, ça, c'est moins 1 sur racine de x au carré plus 2x au cube. Bien sûr, x au carré plus 2x, ou moins x au carré moins 2x moins 1. D'accord? Bien. Alors, dressez le tableau de variation de f. Voilà. Donc, on a la dérivée. Je vais calculer les limites. Alors, limite, lorsque x tend vers 0 plus de f de x égale la limite lorsque x tend vers 0 plus de x plus 1 sur racine de x au carré plus 2x. Et ça, c'est égal à plus l'infini, car limite lorsque x tend vers 0 plus de racine de x au carré plus 2x, c'est égal à 0. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur racine de x au carré plus 2x. Et c'est égal à la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x, facteur de 1 plus 1 sur x, divisé par x fois la racine de 1 plus 2 sur x. Et ça, c'est égal à la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 plus 1 sur x sur racine de 1 plus 2 sur x. Et ça, c'est égal à 1. OK? C'est bon. تسمعوا فيا ولا؟ ايوه. أي. Bon. Bien. Alors, donc, le tableau de variation x f' de x, il est négatif. Donc, f de x, elle est décroissante. Maintenant, plus l'infini, le 1. Bien. Montrer que f réalise une bijection de 0 plus l'infini sur un intervalle j que l'on précisera. شفتوا حقا قداش بقى مسيو؟ 158 اهو ياسمين جيب 158 اما هكا مازال السماء صافية والعصافير تزقزق فهمتي وهناك الورود مازال بكري معناها هيا باهي مسيو مصدقة كيك ان شاء الله ديما العصافير تزقزق والسماء صافية ان شاء الله مسيو ما ترعدش الدنيا
Juste. Mais, alors, mais f est strictement décroissante et continue sur 0 plus l'infini. Donc, elle réalise une bijection de 0 plus l'infini sur f de 0 plus l'infini. Elle est هو 1 plus l'infini. D'accord? Donc, allez expliciter f-1 de x. Expliciter f-1 de x, m'allait donner l'expression de f-1 de x pour tout x appartenant à j. Alors, donc, soit x appartenant à 1 plus l'infini. Y égale à f-1 de x équivaut à y appartient à 0 plus l'infini et x égale f de y. Maanaam x égale y plus 1 sur racine de y carré plus 2y. D'accord? C'est bon? Donc, alors, ça équivaut à x au carré égale y plus 1 au carré sur y carré plus 2y. Et ça équivaut à y carré plus 2y facteur de x carré égale et ça équivaut à dire quoi? Alors, x carré moins 1 fois y carré plus 2 fois x au carré moins 1 y moins 1 est égal à 0. Ça, c'est une équation du second degré en y. Donc, je vais calculer son discriminant delta ou la delta prime. Le discriminant réduit. Alors, delta prime est égal à x au carré moins 1 au carré moins plus x au carré moins 1. Alors, بالطبيعة هذايا احنا عندنا x est strictement supérieur à 1, donc ça c'est strictement positif. Donc, y égale plus
Bon, alors, هذه قداش تعطيني؟ Alors. Quelle expression va-t-on prendre? Quelle est l'expression qu'on va choisir? هذه ولا هذه؟ ايوه ناخذ البوزيتيف مسيو. علاش؟ الثانية y appartient à 0 plus l'infini. Voilà, y appartient à 0 plus l'infini. Donc, comme y f moins 1 de x est égal à 1 plus ça c'est un x au carré. Hein. Là, on peut d'accord. On peut la développer en لا بس كان عملنا بالفورم كانونيك من الاول خير. x carré moins 1 فاكتور من الاول راسين ونحيها. شنو هي؟ مش كان عملنا بالفورم كانونيك من الاول خير. La forme canonique. نتاع اللي في وسط الراسين. نجموا اوترومون نخرجوا اكس موان 1 او كاري نجيبوا في شيء ونخرجوا الاخرين داكور سي بوسيبل نجموا لا بوسيبل قلت لكم نجموا نلقى معناها هذه جو لا ديفلوب ونلقى نوتر فورم عادي جدا. ليه الوغ مسيو شكون قال هذوك زوز ماهمش بوزيتيف لي دو سوليسيون اكبر من واحد هذا شفتوا ولا راسين دو اكس او كاري موان 1 او كاري سور اكس او كاري موان 1 دونك هذاك ديجا واحد اوكي وزيدوا اون راسين هكا 1 plus 1 sur racine carrée. D'accord. Donc normalement mais si on avait travaillé بالفورم canonique خرجوا معناها هنا هاوش نعملوا autrement معناها كان تحبوا نجموا نعملوا autrement نجيو لهنا alors هذا ايش تعطيني y carré plus 2y égale à 1 sur x au carré moins 1. D'accord. Bon, هنا تعطيني هذا donc que j'ai développé. D'accord. وهذا نزيدها واحد y carré plus 2y plus 1 égale 1 plus 1 sur x au carré moins 1. معناها باش تعطيني y carré y plus 1 au carré est égal à 1 plus 1 sur x au carré moins 1. D'accord. Ah, نعملوا الراسين ولا voilà, y plus 1 égale racine 2. Voilà. Y plus 1 égale moins la racine de 1 plus 1 sur y égale. Alors, y égale à 1 sur x au carré moins 1 moins 1.
وهذه باش تعطيني y égale à moins 1 moins racine de 1 plus 1 sur x au carré moins 1. D'accord? هذه بالطبيعة à rejeter. خاطر négatif. Donc, on va choisir cette expression-là. Bien. Mais, alors, tracez les courbes de C et C' dans le même repère. Je vous laisse réveiller, je peux rien. Mais, ايش عندنا؟ Bon. Alors, on a la droite d'équation y égale à 1 يكون asymptote وبس نجيب plus 9. وعندي x égale à 0 يكون asymptote. هكا ولا؟ وهي هذا. Donc, le courbe de f, elle est décroissante. 0 plus l'infini. Bien, d'abord. X égale à 1, puis je dois aller, y égale à 1, puis je dois aller, x égale à 1. D'accord? Ou x égale 0, puis je dois aller, y égale à 0. Ou réciproque interne. Alors, décroissante, maintenant. La droite d'équation y égale à x. Voilà notre réciproque. Voilà. Et DCF. D'accord? Bien. Alors, on sait que l'équation f de x égale 1 demi x admet dans 0 plus l'infini une unique solution alpha supérieure strictement à 1. Qu'est-ce qu'on va faire? Monsieur, là, je me pose des fonctions. Hmm? Je me pose des fonctions. Quelle fonction? F de x plus x. Hein? F de x plus x. Alex plus x. Ouais, Il y a F- f du x. وزيو هاش دو اكس Moins 1 demi x. Voilà. C'est Ah, moins 1 un demi x. demi. Hey, Ouais.
ديفيرونس. ما نخدموا في 1 بلس لانفيني مسيو خاطر قلنا اف دو اكس مسيو. شنو هي؟ لا تخدمها على 0 بلس لانفيني اما من بعد اون فا فيريفيي كو اي كو الفا سوبيريور ا 1 قال داكور شفت قال لي ادمي دو 0 بلس لانفيني اون سوليوشن يونيك وي الفا شنو هو؟ او شكون هذا؟ محمد امين بابا مسيو. عسلامة. لا شكون اللي ندراش كان يقول وما سمعتوش لا حتى وسيم انت تكلمت انا لا مانيش انا نعرف شكون جاي. مش في حاجه شكون عنده اون كيسيون ولا شكون قال ريمارك ولا حتى شيء اون تيرمين وي سي بون ريكومونس. انا مسيو تكلمت انا من قبيله نتكلم والميكرو تسكر. ليه جست قلت لك نحطوا اف دو اكس ايكال ان دومي اكس نجيبوا لان دومي اكس جي دو اكس اكزاكتومون اون فا بوزي جي دو اكس هي هاش دو اكس جي دو اكس هي اف دو اكس موا ان دومي اكس. فوالا بيه دونك alors soit معنا جي احنا معنا جي دونك ناخذ جي جي la fonction définie sur par g de x égale g est dérivable sur 0 plus l'infini comme étant somme de fonctions dérivables. Et on a regardez, j'ai prime de x. Et prime de x moins 1 demi, voilà. Elle strictement négatif. La khadr بطبيعتها الاف elle est décroissante donc l'f prime négatif. من غير ما نقعد نحسبها. Donc g est continue et strictement décroissante sur 0 plus l'infini. Donc, c'est une bijection de 0 plus l'infini sur f de 0 plus l'infini. Donc, quand g est décroissante, donc le g de l'intervalle 0 plus l'infini, limite fait plus l'infini, limite fait 0 plus. Alors on a limite lorsque x tend vers plus l'infini de g de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins 1 demi x. هذا قداش؟ هذا نعرفوه واحد وهذايا plus l'infini. Donc ça c'est égal à moins l'infini. Et limite lorsque x tend vers 0 plus de g de x, c'est limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x moins 1 demi x. هذا plus l'infini نعرفوه وهذا صفر. Donc ça c'est plus l'infini. Donc g de 0 plus l'infini égale à
moins l'infini plus l'infini. 0 appartient à moins l'infini plus l'infini, donc il admet un unique antécédent. Un unique antécédent dans l'intervalle 0 plus l'infini. D'où l'équation g de x égale à 0 admet une unique solution dans l'intervalle 0 plus l'infini et par suite f de x égale à 1 demi x admet une unique solution alpha dans 0 plus l'infini. Et on a g de 1 égale à قديش. Alors, on va aller vérifier que alpha أكبر من 1 ولا g de 1 égale à f de 1 moins 1 demi égale f de 1 moins 1 demi. قديش f de 1 moins 1 demi يا شباب؟ f de 1 هي 2 sur racine de 3 هكا ولا؟ moins un demi. 2 sur racine de 3 moins 1 demi. هذا قديش باش يعطيني؟ هكاك حكايه 4 moins racine de 3 sur 2 racine de 3. Hein? À peu près. À peu près. C'est positif. D'accord? Donc, g de 1 أكبر من g de alpha et g décroissant, donc alpha أكبر من 1. D'accord? Oui. OK. Oui, Bien. monsieur. فما شكون بعث لي قال لي كيستيون هذايا تنحات راهو اون ادميتون ما يكونش باش تعملوا حتى شيء ها اون ادمي كو يو ان موان 1 فهمني يو ان بلس 1 موان الفا سور 2 اصغر من 1 sur 3 racine de 3 يو ان موان الفا sur 2 donc oups merci موان الفا sur 2 déjà يا ما فهمتش فاست الالفا الاخر هاي وين الاخر بالكل مسيو باش نبينوا لي الفا اكبر من ا باين لي الفا اكبر من 1 هي الفا شنو هي الفا سي لا سوليوشن دو ليكواسيون جي دو اكس égale 0 ولا اي مسيو معناها جي دو الفا égale 0 اي هكا باهي وين كالكال جي دو 1 نلقى لي جي دو 1 اكبر من 0 جي دو 1 هو ولا il est plus grand que 0 اي دونك اش نجم تقول هنا معناها جي دو 1 اكبر من جي دو الفا ولا لا ها وي باهي والفونكسيون ديكرواسون دونك باش يصير لهم الفا وال1 كيتقلبوا باش يتقلبوا خاطر شو معناها اف ديكرواسون اخزر ديفينيسيون تاع فونكسيون ديكرواسون اف décroissante signifie A أصغر من B F de A أكبر من F de B هكذا ولا دونك أنا كي نلقى F de A أكبر من F de B معناها A أصغر من B لقيت G de A أكبر من G de ألفا معناها ألفا أكبر من A وي داكور وي مسيو ميرسي فهمت خاطر لا كتاب لا فونكسيون ديكرواسون Elle inverse l'ordre. Oui, c'est bon. Merci, monsieur. Ouais. يا أيمن. Oui, monsieur. أيمن. تخلي الدوالك ولا يا حق؟ لا ما مشيتش جمع الكل مسيو. صحيت. سمعت بمسيو تال بحق
اي مسيو غدوه باش نمشي له، سمعت بيه في الليل مؤخر معناها قبيله ما- مع الله الكوفر. اكبر. نعم. سمعت بيه معناها في الاخر مع الكوفر فو بريسك ما نجمتش نمشي اي هو ولده قرا معاك نورمالمون ولا؟ اي قريت عنده هو زاد ايتيود اي الله يرحمه حسيت. كهو. الله يرحمه. وي. نعم ان شاء الله يا رب. Mais, alors, là, on va lui montrer que pour tout x supérieur à معلش قداش donc, soit U, la suite définie par U0 égale à 1 et M plus 1 est égal à 2 F de UN. F de 2 UN. Mais, montrer que pour tout N, UN أكبر من 1. ريكيرانس. ريكورونس. ما عندي ما حلهاش قالت زيدي كان ريكورونس. Alors, U0 égale à 1. UN plus 1 égale F de 2. Alors, montrant que pour tout N appartenant à N, on a U. Alors, on a U0 égale à 1. Donc, pour supposons que pour un N supérieur ou égal à 1, on a UN أكبر من 1. Montrons que UN plus 1 est supérieur ou égal à 1. Alors, on a UN plus 1 égale à قداش؟ UN plus 1 égale F de 2 UN. هكا ولا؟ Et pour tout X appartenant à 0 plus l'infini, F de X appartient à شكون؟ 1 plus l'infini. 1 plus l'infini. هكا ولا؟ Oui. Donc, comme 2 UN أكبر من 2, donc 2 UN, madame UN أكبر من 1, donc 2 UN أكبر من 2, donc 2 UN Appartient 0 plus. نعم. Appartient 0 plus l'infini. Et donc, F de 2 UN appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. Signifie 2 UN أكبر من 1 et donc F de 2 UN أكبر من 1 et donc UN plus 1. مسيو كان ما جاتنيش فكره هذه الديفيرونس توصل ما نعم. الديفيرونس توصل ما ديفيرونس بين شكون وشكون؟ F de 2 UN و 1 اي نعمل يو ان بلس ام بعد عناء طويل. بعد عناء والطويل والعناء اطول من الطويل. افهم انت شو معناه. الحق راه توصل هي اما فريمون باش تعمل ريدكسيون ميم دينوميناتور وبعد باش تضرب بالكونجوغي نتاع ليكسبرسيون اللي باش تلقاها خاطر باش ريدويزيو ميم دينوميناتور وبرا شقلاله. دونك يفو ميو فيغ سا. خاطر عندي دونك عندي لي فارياسيون ديما في لي سويت هذوما ديفيني بار فونكسيون. خمو في لي فارياسيون سورتو اذا كان نتوما خدمتوا ديجا لي فارياسيون خمو
معناها les variations مش sens de variation راه les variations معناها منين لفين فانا انترفال تحوس الفونكسيون داكوغ خاطر اف دو ان ان بلس 1 هي ليماج دو ان ديجا ما فهمتش مليح انا هذه بس عليه اخذ سهله ما فيها حتى شيء اخذ احنا كي عملنا لي فارياسيون دو لا فونكسيون اف بينما انا سي اون بيجيكسيون من الفين de 0 plus l'infini sur 2 plus l'infini sur 1 plus l'infini ولا اي ben شو معناتها افضل تصور التابلو دو فارياسيون التابلو دو فارياسيون هو هذاك هكا ولا هذاك التابلو دو فارياسيون quel que soit x هنايا f de x فانا انترفال بلس لانفيني داعي شو دي ما نقولوش بلس لانفيني 1 دي نقولوا 1 1 بلس لانفيني 1 بلس لانفيني اي ما نشوف بلس لانفيني قبل انت عدد ابارتيان 1 بلس لانفيني معناها اكبر من 1 ولا لا؟ اي هكا هو معناها سي بون هذاك باش حاجتي اي سي بون حاجتي ان دو جو ان اكبر من 1 وي داكوغ وي ما l'hypothèse de récurrence elle m'a assuré que UN appartient à l'intervalle هذا 2 UN appartient à l'intervalle هذا هكا ولا مادام l'hypothèse de récurrence هي UN اكبر من 1 d'accord وي وي donc l'hypothèse de récurrence elle a assuré que UN اكبر من 1 معناها UN appartient 2 UN appartient à l'intervalle 0 plus l'infini l'image بتاعو appartient à 1 plus l'infini واضح ben va montrer que pour tout x supérieur ou égal à 1, valeur absolue de f' de x أصغر من 3 racine de 3. ايش عندنا؟ On a f' de x قداش قلنا احنا؟ moins 1 sur racine de x au carré plus 2x هكا ولا 2x. Alors, donc, valeur absolue de f' de x, قداش تساوي 1 sur racine de x au carré plus 2x هكا ولا؟ هذه positive, valeur absolue نحل moins 1. X supérieur ou égal à 1. Donc, alors, X supérieur ou égal à 1. Donc, et 2x أكبر من 2. En fait, c'est au cube. Hein? Donc, x au carré plus 2x, أكبر من 3. Et donc, racine de x au carré plus 2x, أكبر من racine de 3. Donc, 1 sur racine de x au carré. Donc, racine de x au carré plus 2x au cube. أكبر من racine de 3 au cube. Donc, 1 sur racine de x au carré plus 2x au cube. أصغر من 1 sur 3 racine de 3. OK? واضح؟ توا قال لي en admettant que pour tout n alors appartenant à n
UN plus 1 moins alpha sur 2 أصغر من 1 sur 3 racine de 3 UN moins alpha sur 2, prouvez que UN moins alpha sur 2 أصغر من 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n. شو الحل؟ récurrence. C'est très bien. Récurrence. الله يرحم والدين. ليس مع الريكورونس. ليس يدي مع الريكورونس. والله العظيم. باهي. دونك باش نبداو. Alors, on a U0, on a UN plus 1 moins U0 moins alpha sur 2. بربي نقص هنا voilà نقص alpha sur 2 UN plus 1 moins alpha sur 2 مش moins d'accord شباب ou UN moins alpha sur 2 أصغر من 1 sur 3 signe de 3 à la puissance n valeur absolue de U0 moins alpha sur 2. Ah, d'accord. D'accord. هذه باش نخدموه بالريكورونس. بريكورونس. مش عندها قاعده. لا اجي نقول لك اسمع القاعده تنحات دونك على ذاك اون لادمي ونخدموا بريكورونس القاعده على القاعده ديمونتري الاولانيه معناها ابارتير دو اف بريم دو اكس اصغر من 3 راسين دو 3 tu démontres que UN plus 1 moins alpha sur 2 اصغر من 1 sur 3 racine de 3 UN moins alpha sur 2 هذيك اسمها لو تيوريم دي زينيغاليتي زاكرشمون فيني تنحات دونك توا ولينا اون ادمي لو ريزولتا هذاك ونخدموا البقيه بريكورونس بيان سور فهمت واضح بس تو مالا كان نحاول التيوريم هذاك اي كان نحاول مال عليه لي كيستيون مازلت نبقى فيهم معناها لي سيري جدد هو اش قال لك اصعب ولاو من غير التيوريم مي لي ريزولتا نتاعو سورون ادمي واضح فهمت لي ريزولتا تو مثلا اذا في بالك اللي اذا كان ناحيه التيوريم كله فما مشاكل اخرين ما نجمش تصلحهم مثلا كيما سي لا ديريفي سانول اون دي بوين ديسكري معناها alors elle est strictement croissante ولا strictement décroissante اذا كان من الناحيه التيوريم معناها من ناحيه التيوريم ومن ناحيه لي ريزولتا نتاعو تولي فما مشكله فهمت يولي بريسك ما عادش لازم نخدم برشا حاجات دونك على هذاك هو جوست لو تيوريم هذاك ونحيناه والديمونستراسيون نتاعو لو باراغراف هذاك مي اون بو يوتيليزي سي ريزولتا داكور لي ريزولتا نتاعو à admettre, ils sont admis. فهمتني تو انا كي نقول لك اون ادمي كو يو ان بلس 1 موان الفا سور 2 اصغر من من بعد انت باش تخدم بالريكورونس داكور بالنسبه للديمونستراسيون هنا فما ريكورونس وفما ليتيراسيون ليتيراسيون زاد ما يتنحات كما العام البروغرام على خاطر فيها مشكله لازمني جو دوا فيريفي كو تو لي تيرم سون ستريكتومون بوزيتيف و نون سوبيريور او ايكال زيرو كي تبدا عندي اون انيغاليتي لارج فما مشكله فيها فهمت دونك على ذلك جيفيت ليتيراسيون هذيك ملتيبليكاسيون ممبر ا ممبر الا ما نبدا متاكد وانهم ستريكتومون بوزيتيف ما فماش واحد كي سنوت داكور باهي alors on a valeur absolue de U0 moins alpha sur 2 égale 1 sur 3 racine de 3 à la puissance 0 inférieure ou égale valeur absolue de U0 moins alpha sur 2. Donc, vrai pour n égale 0. Supposons que
pour un n. Monsieur, مش U1 الأولى. لا U0 pour tout n قال appartenant à n. فهمتني؟ En admettant que pour tout n appartenant à n. D'accord. أنا حاشي هذيك ما قاليش n1. ديجا U1 راهو فيها مشكلة باش تبينها يجب تستعمل تيوريم زكاير اللي تذكر شنو فيني اللي هو تنحى. D'accord. Oui. دونك على هذاك ناخذوا من U0 فهمتني وهذا نردوها ان على U0 خاطر ليغاليتي تعطيني ليغاليتي لارج فهمتني. أو هي إيجال هي في الأصل هذه إيجال هذه مي tant que c'est égal donc c'est inférieur ou égal. Mais supposons que pour un n supérieur à 0 on a valeur absolue de n moins alpha sur 2 أصغر من 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n fois U0 moins alpha sur 2. Et montrant que valeur absolue de n plus 1 moins alpha sur 2 أصغر 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n plus 1, valeur absolue de U0 moins alpha sur 2. Bien. Alors, on a valeur absolue de n moins alpha sur 2, أصغر من 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n fois U0 moins alpha sur 2. Donc, 1 sur 3 racine de 3, valeur absolue de n moins alpha sur 2. Chiwali, أصغر من 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n plus 1 fois U0 moins alpha sur 2. هكا ولا؟ ضربت الزوز les deux termes هذوما par 1 sur 3 racine de 3 qui est un nombre positif. Donc, or, valeur absolue de n plus 1 moins alpha sur 2 حسب l'hypothèse هذيك أصغر من حسب la formule admise أصغر من 1 sur 3 racine de 3 fois valeur absolue de un moins alpha sur 2. Donc, valeur absolue de n plus 1 moins alpha sur 2 أصغر من 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n plus 1 fois valeur absolue de U0 moins alpha sur 2. D'où, pour tout n appartenant à n, d'après le principe de raisonnement en concurrence, on a valeur absolue de n moins alpha sur 2 أصغر من 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n, valeur absolue de U0 moins alpha sur 2. Mais ça va, on déduit que la suite U est convergente et déterminer sa limite. Alors, on a limite lorsque n tend vers plus l'infini de 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n fois U0 moins alpha sur 2 égale à قداش هذا égale 0 هكا هذا suite géométrique de la raison 1 sur 3 racine de 3 اللي هو محصول ما بين moins 1 1. Donc limite هذا égale 0. Donc et valeur absolue de n moins alpha sur 2 أصغر من 1 sur 3 racine de 3 à la puissance n fois U0 moins alpha sur 2. Donc, limite, lorsque n tend vers plus l'infini, de un égale à combien? 0. Alpha sur 2. Un moins alpha sur 2 égale 0. Donc, un est égal, limite à alpha sur 2. D'accord? Et donc, un converge vers alpha sur 2. Alors, là on a posé Sn égale 1 sur n plus 1, somme de k allant de n jusqu'à 2n de f moins 1 de k.
à montrer que Sn محصورة ما بين لا مسيو بالإتيراسيون قلنا عليها. itération. Hein? هاي نسيت فيك معناها لا لا بالإتيراسيون. لا مش تيليسكوباج. لا انا ساعه ايتيراسيون. الايتيراسيون راه كملتيبليكاسيون ممبر ا ممبر. تحكي على هذه تنجم ديمونطريها في الايتيراسيون اذا كانت تو اريف ا ديمونطري كو ان ديفيرون دو الفا سور 2. اما اللي بعدها على تحكي على الاس ان. اي ها؟ اي لا على الاس ان سي اوتر شوز. سيما نكدريو الفورمه الدخلانيه وبعد اف موان نزيدوها 1 دو كا. سين شنو كذا اف موان 1 دو كا ساشون كو اف موان 1 اللي ديكرواسون. وبعد نزيدوها سين. ها؟ مسيو هبط لنا الكاميرا شوية. هبط لكم؟ الكاميرا شوية. يا شباب يا جماعة اسمعوني، الواحد باش يتيح شارج ينام طلع على البيس. كان قصد باش نبدل على البي سي. ها يبقى هكا صحيح مسيو كان تحب صحيح. بدلو. به به. Bon, alors regardez, ناخد Sn هي 1 sur n plus 1 somme le cas allant le n هتكس le deuxième نتاع f moins 1 de k. هكا ولا؟ باهي. alors ايش عندنا؟ هنا pour tout cas محصور ما بين ال n و ال 2n. f moins 1 de k محصور ما بين شكون وشكون؟ ما بين f moins 1 de 2n و f moins 1 de n. علاش؟ car f moins 1 est décroissante. هكا ولا؟ entre parenthèses f est décroissante. Et décroissante. Comme f. D'accord? وتوا باش نجمع يا اخي ما تسميش اتيراسيون هيك مسيو. كيفاش تعجبني؟ تيليسكوباج ماشي ايتيراسيون. الايتيراسيون كي تيليسكوباج. اي فهمتني؟ ولا سوم دو كا الون دو ان حتكس لو دوزين نتاع اف موان 1 دو دوزين. باش يبدا اصغر من سوم دو كا الون دو ان دو دوزين تاع اف موان 1 دو كا اللي هو اصغر من سوم من كا الون دو ان لو دوزين نتاع اف موان 1 دو كا de n. Ben, 1 sur n plus 1 somme donc 1 sur n plus 1 somme de k allant de n jusqu'à 2n de f moins 1 de 2n. أصغر من 1 sur n plus 1 somme de k allant de n jusqu'à 2n de f moins 1 de 2k. أصغر من 1 sur n plus 1 somme de k allant de n jusqu'à 2n de f moins 1 de n. هذايا تو هذايا لو تيرم هذايا ne dépend pas de k هكا ولا؟ دونك السوم هذه قداش باش تعطيني؟ تعطيني n plus 1 f moins 1 de 2n ولا؟ هكا ولا؟ خاطر هذايا سي انديبوندون لو كونتور يمشي على روحه وهذايا كونستونت. دونك هذايا باش تعطيني 1 sur n plus 1 fois n plus 1
f moins 1 de 2n اصغر من Sn اصغر من 1 sur n plus 1 كيف هذا كيما هذه بالضبط sauf que ça c'est f moins 1 de n n plus 1 خاطر وتعرفوا من 2n من n ل 2n فما n plus 1 terme 2n moins n plus 1 d'accord n plus 1 fois f moins 1 de n alors Sn d'où Sn محصورا ب f moins 1 de 2n ou f moins 1 de n باهي توا قال لي كالك ليميت وي ديتيرميني alors la limite de Sn باهي توا الليميت تاع هذه قداش شباب ليميت تاع f moins 1 de 2n قداش كيفاش تعمل اف دي تاع اليو ان نتاع قبيله لا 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 احنا اش عندنا اخذ شوف on a limite lorsque x tend vers plus l'infini x tend vers 0 plus de f de x égale à قداش égale à plus l'infini ولا donc limite lorsque x tend vers plus l'infini de f moins 1 de x égale à قداش égale 0 ولا donc limite lorsque n tend vers plus l'infini de f moins 1 de 2n égale 0 et limite lorsque n tend vers plus l'infini de f moins 1 de n z égale à 0 et Sn محصورة ما بيناتهم donc moins 1 de n هذا الكل شيء يعطيني limite lorsque n tend vers plus l'infini de Sn est égal à 0. D'accord? D'accord. Bien. Sur ce, بربي نحاولوا نهار الاثنين ان شاء الله باش نصلحوا ان شاء الله كان حين ربي نصلحوا ليكزرسيس 2 ونحاولوا نخدموا شويه ايزومتري شباب ها ليكزرسيس 5 نحاولوا نصلحوهم الزوز داكوردو نعملوا اون سيونس دو نور كار هكا تك تك باهي داكور امين 8:30 راهو مش 9 شيء 9 اليوم مخر جيب بيه ساعه ولا قبلت كيك كان ما جاش امين يظل امين جاي ابسون جا ابسون ما جاش الريت يخرج في وسطك داخل مع التسعه رجع ريجستر مسيو رجع ريجستر لا هنا فما ريجستر هنا تحكي على هوني مش على ولا فجعتني لا اما احنا باش يعملوا لساده باش يعملوا دي فو دابيل كي يرجع الريجستر باش يهزوها للمدير يا بابا ولا على خاطر لا ولا برشا سورتو لي كلاس هكا صغار تو المشكله الباك يغيب ظاهر يخدم في الدار اما المشكله كك صغار يغيب ومن بعد معناها ما